Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, ва баӀд. Дагаваларх хуьлуш болу пайданаш. Стаг кхечунца дагаволуш, советоваться деш. Элчане аьлла, АллахӀ Дала: «Ва шавирхум фил амр». Дагавала хьо цаьрца балхахь. Муьлхха а доьжна долчу хӀуманах цаьрца дагаволуш хила хьо аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мин акмалин наси Ӏакълан, ва агӀразихим Ӏилман, ва афдалихим раъян. Иза царал уггар хьекъал долуш, Ӏилма долуш, шен хетам нийса болуш, кхетам нийса болуш ву иза. ХӀетте а АллахӀ Дала сахьабашца дагавала аьлла Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела стаг шен Ӏилма дар, шен кхетам боккха бар, шен хьикмат дар аьлла, тесна бита ца веза, цхьаьнца дага ца волуш, дагавала веза. Иза дагаваларх иза АллахӀан герга вахар ду иза. ШолгӀа цигахь болуш болу пайда: «Анна фиха ихтираман ли ахли р-раъйи вал Ӏилм». Ӏилма долу нийса кхетам болчу нехан лерам бар а ду иза. ХӀунда аьлча ахь уьш гул а бина, цаьрца хьо дагаваьлчи, церан дегнаш паргӀато хуьлу, царна хьо дукха а везало. ХӀунда аьлча царна хаьа хьо шайна тӀехь куралла еш воций. Иштта нехан кхетамаш сирла бахар а ду цигахь. И кхетамаш хьекъалшка болх байтар ду эцу хӀумангахь. Дагаваларца, гӀоле долчу агӀо мича диллича дика хир дара техь, хӀун дича дика хир дара техь аьлла. Иштта и церан хьекъалша меттахдахар а хуьлу цигахь. Стаг кхетам болуш, хьекъал долуш, цхьа а дагаволуш ца хилча, цхьа а хӀумангахьа хоттуш ца хилчи, иза жим-жим, жим-жим дицлуш дицло. Цундела АллахӀ Дала царна делла долу и хьекъалш, и кхетам, и Ӏилма цаьрга болх бойта, мичахь диллича, муха дича гӀуллакх хир дара техь, гӀоле хир дара техь бохуша, иза вовшах дагабуьйлуш хилча. Иштта, иза дагаваларх хуьлуш болу пайда, дукха хьолехьа дагаваьлла волу стага ша деш долчу хӀумангахь гӀалат ца волу иза. ГӀалат ца волу иза. И гӀалат ваьлчи, я цо дан дагалаьцна долу хӀума кхочуш ца хилчи, бехк ца боккху цуьнгара. ХӀунда аьлчи цхьанах дага а ваьлла, кхетам болуш, Ӏилма а долуш, нахах дага а ваьлла дина хӀума ду цо иза. Иштта нахах дага а ваьлла, тӀаккха Ӏилма долчу нахах дага а ваьлла, дина долу хӀуманах цо и кхочуш ца дичи, цунна цунах гӀуллакх ца хилчи а, цуьнгара бехк ца боккху дукха хьолехь. ХӀунда аьлча ша шена хетарг дац цо динарг, шен бусалба вежаршца дага а ваьлла динарг ду цо иза. Иза доцца дагаваларх болу пайданаш бу.